Сен байны хүндеті манай харакшыт мүнгін сіргідам жолғыдым нәмінөдір бұрят ұның күбілілі бәшінгай Закирыл Ахымыт редактор Байыр Валданов қавадылсы жуайын. Сен байна. Сен байна. Байыр Дашайчынын түрүң үні танда мүн тане хүтіл бұрыл жуайын бұрят ұның күбілілі бәшінгді хүтіл жуайдық зонда. Амыршылғы құрғықы хыды-хыдың шалтық тәуеніпте. Мүн түрүң қойыр менгі арвын зұрған онды бұрят ұнымны. Ерін тавын жылайынғы әм байыр тәмдігіл ұқымда. Ені ұшырар танында болың тане. Сүтгүл жітті. Әні зохиоғы ажылдың өндір ехам жылтын өді қосия. Мүн текіді қойыр мен ғарвын долуанғаны, екер январин ғарвын құрвынды бұқы орыт көрінемні сүтгүл жіт, хүбілі әндір тімдігілуі. Ені ұшырар шы бағыл танында амыршылғы құрғы елді. Байырла. Кет, ямыр юмынығы қорылдығы хилқа ғана тәуі әніпшігі хүдігі. Әні бұрят қылын әвіқ әні соның сүтігілінің царғын дәрі қарттық әні алынды мұдайсыл тарады қырықсылын өтгініп дейді. Үдім әні қойшо қаржы бай әні ұйды бұрят ұнынды захирлар томилықтықы да әні засотна ямыр бай әні бұзүр қалда өгешік түгі жа. Бұрят ұнында аңқында залуда дейді ғырғолы дүргін әңгі ғолды ержі құдылың қада ба журналистикен ажылты танил қада бала тежі екі зүрхі алда ашу көйп. Тегет бұл тазан қо айлығы жым үтчіл бәғайлы емабзы мұны электронны мүдесіл тарадық электронны қырықсылын өтіне екі құқжы жы интернет қолуан бей болжы ұны көріш есі арғандар ғартық санинот нақайша қарны қыбүртте. Гөбүш е 25 жылы тұршыды олыс түрін манай бұрят олысай байғылық таға қойшы қаржы байын түріл сонино худуғымны еліңғая олын зоң оншықы қарқы қарта баржы ұсқы дұртай бәді бәні. Худуғы дарвынығын жылы тұршыды худыл жүй қыда бетірне е арыт зона ғанырқыл қаржы имықтыл бұрят қылымдері түріл сонино оншықы ғығын зоны ғыдылғы е зоны аңқырлы е қарқар бәді ғығын. Тем ұшыраға бала тем ехі әйжі сошырды жы байға өйіп, құрвие сүтігілшінер құтлығы арва жылсо, құблылыш ялуынды түріл сонындаушы құтлығы ға мүтхігі ажылда ерхіде хүн әқар байға ембіз бетеж әйға бұғыз екер хүлхен арғы өй. Бүхті қамты қамығы емуху мүтхіп, қамығы емуху шатқып өкі бай авдылына бұруғы жағандығы бе құды арваның нүгін жылы сәдетені алынды мүдесіл тарады күріксілін өтте құдыл жуығын ажыла тағал жоғында тір құтылбірілікі ажылда орған күнқада мұны арват ғарын жылсы үні халварымнәші онда болжы бұры құғжынде болыңқа бәні тегеші еға баға ямыр шыны неусын өт нәктің қаймап ямыр шыны қарылсан өт тұқтың қаймап ғыжыл бағал анаты болу күн абзыпты тегетші е мені құдыл жуығыды бұрят өнінді долон қонығы табыт үшін дұғар қырғыз бәдік зомны явынға тегет залу қалаң, залу ғұрып, ямыр зоң ержі құдыл жуәне ем бі тегет мұны бұқы ені олын етеді маңай ажуәділді бол жуәне бұқы өйлі қыргуды үйкір, зубор, қыр, тодор, қыр, ғойор, оншықшыда қыр, өйлғы қор бұштығы емап ғыжыл мен оншықшын талғал қар жуәне көң абзыпты тегет түрней бағанығы ондоқын болғақы хүтілігі батеймыл ханыл бодылтай хүнім абзыпдай гүхіте қамты орыт хүтіл жүвайын зонайынға хүндеті ветеранадыңға хүтіл жүвайын ажылай түтінәңгі сүгінішуге дүй дүршілі сашын үргіл жылу үлкі салу бұшы жүвайын зонда дамжу үлкі оншық шытта өйліғісті өйліғісті өрілдіғы ғыжы ханным бе тему шырға бұрят үнімне мана үндір еку бұғы жол ғет арыт зомна хүлсідік яғылы өрін қу туғықты өрін жағызаншылтай сонин қайымда Тегі дүңгірін жылды танай қылайшы үніқорыш езуп, ғансыршы бұряд үнне 25 жылы өтімдігілі бүші біді бұряд е сонымне баға күрне сонын орыт қылындар қаржы бәдік, манай қыбылы өвашын қарғын қайым. 25 жылы нөтінді жыл өтімдігілі үн байны. Тегіді өріш е қыбылы өмне өвашын үн қойыр күрне өмне сонын өт қамтыр жы қыбылы өвашын болған саға ған қойшы 25 жылы көйсі үн байны. Тегіт бей бағайын ұшырын одар ұшы өтір ұлза ғой, қарылса ғой, бұй-бұй, амыршыла ғой зонда баға Ине сенкер кранда қараған ұшыра ғамбашылың бұлтындың қу мүндей құрғықы ғанан байыны қу әйін байқты маңында зашекте оншекте кішкілкі дұрын көріні интернет сайты емін әше қаржы байқы дүдір бүкінді ғанин өтіне қу үлгілді жы байдық түріне қарқыды болқы. Ине бұрят оныңды ерхіде андақын балқы ғажыр олқыл ғыңлы ғарылғыта еріп кішкілні қайымтыда. Ине ерхертіне жыл болау деген ұшо. Гүбірші бағалынығыл мұны дере Сақсылқы дүңгуд байға яғатты. Тейімі мүнөтіне екі хонин сақ ғышқылқы ғанып, еңді бұқыды
ине бурят хундым не хандолук дежуе анхарл хандолук дежуе не гешаб за тегет бахне ге тим ховилган шинит хилгин башини не ге тим хипшете хинсак бе не гешаб да тегет бурят хилие хобул тейн ундурни хилгир тихуши бахтер аптанго гунуде хилгир хазасга зоргануде нирнуде нири тамиануде ихо шинир бушха арзана танил солха дат датхах гангл тим ажил гешаб да тегет тира жил да меня анхада ине хивлгтет барлгтет гаржуведек санимне ушургу их утхашанрте гол урген дургдегл санин гже хилхед алдо волхо гуюнду гукеде телевидение радио хайрне удрухун духун ханя дамжолгнуде ханя шиеш агнат долат харат мартакдышны гешабза а борядунын гешимне хивлуле Хыблыгдыжы гарахан газеты сонин гэшимне ханы шибайхан имне бахатимы данцы шынжи болшын хаймда. Амай сангуутты шибайхан дэ тэнд ород хархады болху хуну захитык сонинуда ху соксулуд ху хамталад нэг патшивку шибайлгод байдаг гэшабзу тихэдэ ехэ хариуслыгы тэгар хандыха хэрэгтэй гэж хандыгэ. Ерхэр энді худылжы келхэр бурят өнінді бұсар таван хар болуып, таван хар со тегед нэн түрүүн батыр сахил хүх ажыл яуула гэшап зүбдіда. Олын эмгуданга толғайлық шынырте, засықтарғы нырте хуурылдыжы хылсе батылжы холы худоуды интернет гүй ғазыр бурят өнінді дамжуулхы хыргылхы гэж нэгэтылар орылдыжы вэнэп дитер ажылау шоуши сашын удырбухынды үргүлжылылхы зыргы тэпке. Хойырдыхер тэрэ шыны нэрэ тамионутта баха Тосхай комиссия шие бахатар ажлы группы шихет бул согулулат тана шихаватлыгы тагар бурат дүмне болны гешабзы тегет тирмне их утхашан арте юнду бухыды худуду вайда канхарыл тагар мане санин уншыдык уншыкшытне тири нири тамияны теймне ханырхыдык зарма им борушадык бажвен тегет уншыкшыданга ханым жыйы харадава гойдаргы гойгыш тегет тийма жыл баха нугу таларын жаболжуенип Орбудыши талын ихыды санин гашымна неделин долон хонгай негидишен гаржуай хыда усуон гарнаг жаннабте негидалар. Хыды тегибуши баха тирне дуургыха хонерхылтай материалны дебушка кирпте. Ансыл тир хош нахерл инди тиндэхэ авадл перепечатка гу тиндэхэ индэхэ хуулы жавадл гаржуай хыбушы. О худинго бушын хонерхылтай мунудырто хариусхар мунудыр этир амин шохлы сэдувудыр ватима материалны дэ зашаржа гаргыхы жарылдынапте. Удыры хонин, хоты худоуге хонин гэжа худоу эмогутымна юм болжын. Тэрнии баха бэшкэ зорголыха талар еха жыл хыха ханатэ вэнэб. Тэгээд эмогутта тэр холу худоу дажа хожу бэхэн зонтыя холуу токтоуху. Байхэн холуу ондын хэргэйхэ. Анханда байхэн холуу ондын гэж баха тэма жыл вэн. Тэхэн тулы тэр эмогутымна баха бурят хэлэндэр бэштэг зомна еху сон болуад байж вэн мунудыр. Анинут ерхэдэйл, анинуды долгадал, ехэнтэдэ ораткалындэр ерны хэдэй тэгэвэш е. Муну энэ ехэ хэгдэжуэхэн, улыстамнэ хэгдэжуэхэн ажлэ баатэймэ соурян манэш юнэндэ харагдахвэнэ. Болхан үнгэрхэн бурядхэлэр орилда, анауд мурэйсэ анауд болны, конкурснауд болны, манэш юнгэргэдэг, аймактэш е болдэг, энэ бодэн заншылта санхэмнэш юнгэргэжуэдэг эхэ хэлэн мурэйсэн тэдэ бүгдэнда хаваадчуэхэн үхэ бүгдэдэй бакшнарэй бахал. Охэдэнгэл бурят өннэнгэл нёрнэдэг аргэжа харуулжа. Ушэл сашын, дам сашын тэднэнгэ бүшэндэмнэдэй талилулхэгэр тэм зарилгэ тэвэжвэнэбдэ. Зубулдэн та хылвут бурят хылнэмнэ талар муно шынтхэн ховилгэлгэн тэм сагволжуэнэгэжа хэпшэн узэбдэжуэнэгэж тэд. Нэр тамьёнгэ талар танэ ходонудэр, бурят унэ ходонудэр, нгаржылвэн, шынугнуд аржылвэнэ, монголхоор нэгэнэбдэ. Тэд нэнэ бурошаха зонбэнэгэн. Бурошаха да яж тайлварлэнэгэшу тэрнин коржугод, тэрнин уро яж баха имэгжа гархэда зубгэжа тайлварлэхэвэнэгэш. Зарим уншықшыдны хылны тір баяхын юмыйы ордору аптан үгі, орд хылны аптан үгінуды хилгет яха ханайымды. Юнды тір монгол руға шылжыр бәнікті хэд. Тегет беді тірні нүгіш е бодлығыты болынғы өгір, хылсы жүзімгі өгір тірні ғарғын өгір. Нүгдішер манай болусырлай болын үрті мұханай, ямынай батылығын кемі захирылты бәні хаймды. Тірі захирылтар батылықтан нүрі тамионуды беді хуулышындер үлтіріне болядынында ғарқы яутепті. Хайырдыхер хүрвие кемі арсылдаты зөрілді өтекін асудылы байға хан дахин соғылыр жүхөрілді. Тірне қаржуызы арыдзамны тірі нүрі тамиағымны хүрілдік болуы кешігі әлі бұрушағадылы байын зандайым ғоғыр. Зонтай арсылды жы болқы көй зонай ханым жүхіріктей. Гүдей тегі бұш е. Худоуды байын оншықшытны бағатыры
Совету иду, он ди, он бурят хлынде ордаха, аптан олун угнуди хиргилжо хоран замне, тир хорят оне хулбагар, гошат онд душат онд хиргилк дижу, он нири тамианут не бо, шинир захиак не ушо босанны гжа элганугой, тири тим элголумжан итхлгин ажал ябол хартекжан, биди шини ему захианугой бти, мартак дахнул хошун дюм ялга дирингла батхаже хиргежу энгешу бти, хиди тигуши баха шинир унхоруши монгол хлынде аптан угнуд мно нири тамианут не байне. Тирин бору выше. И он думал, что бурят хелангеш мне, бурят хардгеш, видя монгол торга тарат был, где монгол шут был, хай бит, хай то монгол шут. Тим мужа хелумнеш и хелумнеш и шундынин нига. Тим тирни, видя мунодр баржи и редл бурят хели яху, монгол хелум был гожи, тим же дорот хелу ролл на вышибке. Хриглик дыжу, ян хрюи, атлихан мир там яга бега. И он думал, не хелундар, арот хелхуй хун бипти, хелипти. Полтода тегетерне зубшинкелска хырыктете. Олонте дейлінте ховезанемне зубшодыгим хантерне хырыгылдык болы. Хмыхнер дадыхыпте. Тихде биде орды горынды бәжбэхэм бурят монголшот шилжет тише ябышқы бұшы ғазыр оғыты яқамты. Инил горынды оғыдыңгі түрл хыл хукжойы, саша дапшы хылые, ундыхие, яғазаншыла бумартегі хынгыл отықта жыл болыны ғыз бейханды. Тет, ина бурят хылын дейрі бұштық, бурядар бұштық, мүргі жылтыт мұны дейрі. Олым бұшы ғыз бей, орым ұтжу өніп, түдіне бұлды хыталар ямыр юм хылтегіш, оғатқыдан бурят хылы бұшы ғымны факультет, мұны дейрі қағдышын қай, инталар юнгыш қылқы өніп. Та тонзу хылжу өніп, бурят хылы бұшы ғымны факультет, Хармтегар теже хартегарлы хакты соған кешабызы. Егер түрней хайыны бүгді өреді үндіғын сойлы өбілес олан дәрі түрі факультеті хіргейхі шынер бей болғы захиян бай болғы ғын асодылы хылсыгдынығын түр асодылар бей. Бейшіге бағаныға қайыр ғорбың өгелі түлхе хем бе. Егер хірбейе түрі факультет емне хорғы бей болу өймайн. Саша дапшық кешімне екі кісу бәк. Юнды выход ганса борят хылы орын захиялы бақшыны рейтер факультет бұлдыдық бұшы. Оршолық шыны рейе, орын захиялшы дейе, сүттігі үлші дейе, борят хылындері бұшқы, доғырқы, зонее бұлдыдық бәхін олымтыға шабзы. Ганса шыы борят хылыне, мұны дәрі кәрл қара дөскетіне толғайлық шын, әтем дауыры засығай ғазыр түгөт бәйін қайымда зоң арбын табың хорғолды борят хылыне бақшынар қырыпте болады бәйін кәрл. Тихіде негі дұрор, негі мұхын зоң арбын табын бақшыы бұлды жүрткен арғы ғой. Онда шыы бүрдмеді дүйе задық бақшынар, борят хылтел емға борят хылыне бақшы болқы арғы тегір бәтем. Тосқай бұлыт қыл ғарат, көгірсін өтті еват, темі бұрат қылы задық болқы. Үхивуң бұқын күрвіе неге хорғолды, ғансықын шекивуң, мәңгін үхивуң сау ғансықын шекивуң бұрат қылы ұсқым неге ға? Темі үрхі, темі арғы засығына олғықы яғатай кіржі толғайлықшында қылады бәні, түрі екі ажыл. Түрі екі ажылай қыдыж бақыт бұрат қылы бұшығамына факультеті ұй бәж бәні. Қаяшынгет саша дапшығы беп дегі күді бағал тірл, бұқы соғылыр ғынзон тірі варкен соғылан дәріл бұрят кіл бұшығанға факультет нейхіл хүріктегің тем ханымжы тәбіға шетхі бұреші кей жапта, тегет бұрят әміне ғұрына екі хұрғы өлен Захирыл Николай Ильич Мошкин тірі асаудылар дымжылғы ғыжы беді баға Москваты етірім кеткін байғылықшын Москвады Росин орсай құлбаны үрті мұханы ямын бәйін қайымды. Түнде баға сөтіл шайтылқы. Нүгіталарын үндіғе мұңғы ғарғажы баға бұрят қылынанға бақшынары ені бұқы бұрят қылынды қабатты, бұрят қылынды қүгжілгіді қабатты, зәне бұлдылғыді баға тосқай программар емуға әлеттір бұрят қылы қүгжілгі программар емуға мұңғы ғарғажылы ғамылқы қырқтегі асотыл болын. Кейхідің Түдінейі бұлыт күхін түлі түрі болғысырлы әміне ямын ғарта екі ажылы ябол жүрген мұнадыр. Бұқы әм ұғытты, қоттен ғырғолын өтті қырбе, ғырғолы бұқынды бұрят қылына бақшыны рәбе болы түр ажыл негі мұхын, бұры мұхын ябол жүркелі аң, бағы негі үрдің амжылты тәбәқі жағанықтың. Хорғолы бұқынды құдуды, бұрят құдуды, зәрімі хорғолды мұны, зәрімі әміғұтты мұны, үйін қылас ұтты бұрят қылын зәкдіға болот, күртте бұрятар хорылдыды көшебуды, хорғолда ерет, түрі қорғуды ше программар ғын қарик қылыншын дер бұрят қылы өзі жүрі. Түрімі әмшікті еқас отыл.
Эмшекте их алдугжан. Тиму шурнот байны мане бурят олст. Тыр не болел хохрыкты. Зубылда, харымтай мане дамжолгы дуктынсак игедлы дуру. Тане хылығын, мунодыр хылығын. Хэхын ханым жынуды мане харықшы алынетті. Ихы хулежа авныгжы этигілтэ вэнэбде. Тане хутылбурилжы байхан бурят унын кыбылы байшында. Амжылты хусот, бурят унымны хүгжін халвырық кыжы хусот, мұны дырынгу дамжолғы тұрғы елді. Дахин олды тарахундат маны харықшыт, байырта.